Wastahamilifu wandzani ikao ngamridungao harumwa onkade wahe Haiba FM. Rimwambiani ndro yakaya usiku wa leo ze recours zahe makandida zende na undjia ndziani, nasi ngasi pvwadzima ne makandida ikao wafanyiwa ze recours. Ama ndo hwenda ratsahe wandru ikao waendelea neze recours zinu ili ridjuwe enamna ikao wadjipangao usoni mwa eze recours zahao, yapvo ngarendeleao. Okaya, rimwambiani ndro. Okaya, ngasi harumwa eze recours, okaya, ngaridjo hwenda na utsengelea e parti yahe ye Orange, ikao itrendelwa ni Mohamed Daoudou Kiki, ikao ngaronao ne kandida wahahe ikao hangu harumwa ye bavu yahe Mbadjini, Madame Zainaba, assalamu alaikum. Mkauti unda hunu mahakama ya juu hau soutenir e candidature ya Madame Zainaba, e maferesheo mlo nao hindri usiku wa leo? Bismillahirrahmanirrahim. Raha za kidogo, kwamba maferesheo, ngori mferesheo président. Wone udjo unda mba habari ya ambera ntsi, ngese ila ri udjo unda nukure nani. Si wenyi Zainaba. Président. Mzee wambe wewe ba ashendelea. Wanga wandazi witereza tasi. Marahaba. Madame Président, nika wakala ngarifuriza mba biza ndrongo mbili. Sisi ngaripveshao marahaba ne parti Orange yakauza député ya mtsahao mdjini Mali. Yarudi yakauronesa udjisa tsena yarigeze hatu ya pveha mwanamshe. Mwanamshe pvoko yeo harumwa ye bavu yahe, ye mndru pvoko ye mdjulihane hazitrendwa. Pvoko ika ngarendao harumwa Endelea, endelea. Ika ngarendeleao harumwa ndrongo za kuhusiana na voti. Naam. Ye mndru wasi umtrendeza. Apvo iyo nde shukuru yahatru, shukuru ya we parti inu, kutsaile ika Mungu apvendze, ni mwanamshe uyi yende député. Ika yende député, ye bavu yahe, no mdji wahe, kwana udjitsi. Iyo nde le fungu lahatru, raha karitswamba zitrendwa za saya, sha ngaripveshao marahaba ne parti. Apvo apvaha ngarendjezao ke parti irinika avocat oyi mdjulihane. Ngamdjoka, haini mbia dja odingoni mwayi. Mwa maître. Maître Yusuf. Yusuf. Sha ye mndru mwenye hazi inu ndoyi. Apvo nge, muna djaile ke izo wazitumaini, ziwaswili, na sika sina akili kanga djo waswili, katsuka zirwadje. Sheka ne ze voti, wengi djo sambaze nani. Ndoyi. Salamu. Marahaba, Président. Bon, d'abord, handani ya, kabla raha maître djaonesa ze parti zahe, harumwa ye dawa yinu. Maître, asarenge mrongo, asarenge mrongo, maître. Saro hao. Oh. Sisi yarishukuru Mwenyezi Mungu. Urona mworu wano, kamtsidjuwa ukaya rika pvondze, sha heze nyasiya zahe mavoka wahatru, wamba wadjibu riwaswili pvanu leo, izezo rakofanya iho. Sha zo shukuri hau kutsina pvo ukaya ngasina mwenda wa inu. Ye mavoka wazingizeki. Ye Maître Idriss, Musefu na wasaya, ula wa kamari kwa wendji, nana wadjeni. Yo nukta muhimu. Sha zo mwakandza mwelewe tsi ndo tsoka pvanu, wanu kwata kwa défendre makandida Orange ndayi. Haini kandida wa opposition yakaya ndapvo leo, mavoka wanu waka waimiliya. Sasa maye mwananyasi Idriss, akaya apora mwahazi, wakati rono unu. Sha haini kandida wa opposition yaka uvarwa hunu waka washtakiwa. E mavoka wanu kwadjaona kama Orange warenga shao kawalia, makandida wa Union de l'opposition kamili. Yapvo, wo shepvana, wo wendji. Président, candidat waho, mahakama yambilwa, adéposé wa requête ya ukana ika dji shizungu. Pvanu iyo hadisi yatsoka hangu. Yambo akari eda, amba ika shizungu, paro shana mela Mbadjini. Yinyi wa Komori. Kudjwamba male. Wameka mndru atswengo mndru kantsi. Ya shitaki, ntsina mvubwesi. Sha ala kulli hali. Udjadji tswengo, usoni mwe dunia kamili. Ka umzali, oya kamera. Ye pvanu mimi tsidjuha, wedjuha muo. Ya ukaya woyi ngari mbea ku député. Wane manda député leo, daba ka kamera. Na pvwentsi wakaonda mera, wanu kuru wanu wao ndo wa valide dossier yahe. E juzi akaudja usoma leo katsu, leo. Wao kwatsina zo, yo montsi. Za pvili ri wanese ukaya, pvanu ze dawa zika zindji, apvo he mwananyasi Pinduzi, wanu. Yambwa rikwa, wanu ngwaruma ze liste. Sha inu taratibu watsukandza fanyisha ngari amini ukaya. Sisi ngaramine maka. Wani mana raha, mheshimiwa karika mkafuti, mabutula. Wani chenda na shitaki uno kanga amini. Siku ezo wakafanya, sha ngam amini institution. Neze sharia. Apvasa eza nihusu mimi. Sudjuwa tayari pvanu ruda bazi nazi. Hadjana, juzi pvanu janvier. Wakati Idrisi yamba 16% na pourcent na hula ramba kawamba rabo, just zero. Sha leo hata ula udi wamba 16%, haonoke sharia, kapvatsi no yahusu sharia, djoko tsongeza ntolwa harumwa ze voti. Kapvatsi. Kapvatsi fondement juridique. Yonesa ukaya nge lazimu nitsike candidat. Handani ni Mkomori. Eza pvili, zinu voti nationale. Sha eza raru, unu msomo wa kidemokrasi, wa kisiasa, ronesa harumwa entsi. Ukaya, nu parti national, ya kazi, ya harumwa entsi kamili. Pvanu tsika na azma, ukanya ndeka nike kandza utsahani tsidjo dju. Haunike mbude na shida ila sita mina bwana su. Welewa? Sha sa kwa katsu ela tsaba mutsi wendai. Famu. Na pvanu ze sharia zinu yo, zinu ndo, zinu zone sandro. Kapvatsi pvanu watsi ukaya. Zina uzo hwenda. Sharia zao wazanzi ya na ya. Alors, candidature yaho kutsina harara, nge djo. Mimi? Upande wa kwa widi kwa Ndzuwani. Nge tsikana harara ndjadjo. Nga mengoni mwa washitakiwa? Pvanu, pvatsi wa miche. Pvanu harakati 21 yi. Haina kanda opposition ya reshwa harakati. Welewa? Ndio. Pvanu ngwandzo pvake voti. Sha pvatsike wanu, ani watsodjura weche. Yamona watsofanya ila yadjaye hamba kari rohereza tu la réunion, rake iko rienshi. Na watsofanya taratibu ukaya pvatsike Mkomori. Ndo kinyume nawe yake Komori ba, sa mwe chuta mwe chuta weche. Sha rai mi ngasina parti. Dairi zo urisa, ukanga una parti, omba kanga, mkutabi kutsuhenda. Kazirenda. Welewa, apvasa ngo ze conditions, za ukawa ndo wende, zo ndo wache na ndo. Sha zo rakandza releze ndo mwelewe. Kapvatsi no yahusu sharia, yonesa ukaya, ze candidature za wana wanu, ndele bendi, tsa wanu, shisi, tsa wanu. Kapvatsi, ngwao harumwa ze liste, ngwao harumwa ze no, he namna zandzihwa, pvasi kanu zandzihwa. Welewa? Onge, kuri azi afanya mavoka, amiwe zo, mahakama wafanya. Sha pvanu, yo shizungu mba c'est de la bonne guerre. Kamnu utapalo yabo, kamnu nge foto utapala, c'est normal. Sha uka udje uwe wandru masombe kamza wika tuga usoma. Boyi kadjandziwa, mistari tsoi, yabo kabyo kamba. Yaronao. Donc, e muhimu ndo ukaya, sisi, zenu zinu, ngarizidungao, he uswazo, he kisharia, she ama, she zo rambao. Haina no waritsaha unizo wadjori parisa nizo. Kai. Wala ukweli. Ukadjamba kawika tsudjo soma shizungu kwa kamera. Welewa? Ukahamisa mbwa kaka tsino ani, kati ya zoi. Welewa? Wito ndo kwa, sikartso shanga, shukuria Mwenyezi Mungu. Mavoka kwadjafanya hazi nyao. Wazonesa ndro, hauraji. Sizo ritsaho de amani usana rumwenzi. Sha mwele kabanu, ile zonza, zina waide. Nizo kwa tizimu. Leo, enge yakantsi Mwinyi, hau Burhani, hau Abudu, hau Salimu, hau mimi, hau wanu wakantsi ze mpu. Sha ida timi ka udi wake voti. Yabo mimi ngamsikitio na mbaka kwa tswenda, lazimu zivoti za Azali, zivoti za Azali, zine constitution yamba ka, e mandat ma député isa fo wake voti. Abo lazimu wanu wa, apvasa ngapvo wasifanya wao, ne namna, zinu wasi ngwadjina, wanu katsi wadisi, wase problème. Djeni kao wandru hadisi za disoro. Elewana? Donc, apvo, tsidjwandza wandru waelewe nonono, sisi parti, ngasi wadzima. Harumwa Union de l'opposition, tsidjo na bisefu, ngaridjo himilia heni pvanu pvwalo kanda opposition. Karitsi tengwe mbi. Ngaridjo wahimili. Haina pvanu ikao ngasi ngwadjo rilili. Haina pvanu ikao pia. Halafu neleze mwana na kwa ngwadjo kaya. Je, za baraka utakanda terome tsandra tu. Mlani horone député mandat yake rake djaisa. Il faut la défendre. Kana ndo kana mandat, hatru iretsi. Munga mwe namna ya hadisi na sile wana yasi. Makandida wana jina opposition walo iho. Ujue namna ufanya hazi, namna usaidilana. Muritsi bulu wandru wanu wapvira. Kama wanu wakandza pa kufanya vote, wado fira karina wenda. Na sisi, sondo site hiyo zishera za hentsi. Ikao kwa suspension si, yo, wanyi rajina. Abo nge, shukuriya wanyinyi watangazaji. Ba mbuka yaze ngozi mzone sando. Kirani. Eyo, kuparishia, na bala mbajini. Usitsabe kamza mze watru oyi. Ha? Na kuli hali. Onye. Yari kazao yabo. Na uba Mungu kaya, ze ndrongo zinu zipvira wema, amani na usalama. Ndentsi, pvanu, kanyo ika mstari wa sira karibu yao. Wanu mitsi karma, siro pvanu, nafane ziro pvondze. Nemana na roho na bo kaka batsi ndrongo hunu. Zendra bwana wa rihada bakela kutale tsambilwa muhajana. Sasi. Kati yina kala sisi ya ndo wa zitsamu na mdana je. Ndo kanzani atsutimize heda wayo. Adogo nyangu. Walewa. Wange, arabo mkaza weza to virando. Na uambia wananyasi, na kanda wa opposition kawa. Bange, ngaruma zingwa na zinu. Lelezo wa sawa maka kwa tsanza voti. Waretsi. Sympathisants keseri wadje, nike wadzima ruwa nengwa na inu. Keka kwadjadja, apvo kwasaidiwa wanu. Apvo kwasaidiwa wanu. Na wanu kawatsina mna utsodjoroha. Ha, kushaje sodjoroha. Bonge, nashukuru Mwenyezi Mungu, na uomba Mungu kaya, Mwenyezi Mungu yena natija zike ndjema, na wana ukata. Ha? Marahaba. Ndo ribe fati. Wandzani watukufu wenye mnga moja. Wandzani ikao ngamridungao harumwa ele daho lahe Haiba FM. Emakati yanu ndo mwonishiani ukaya ngaridjihundrao harumwa omlango wahe cour ikao ndo watowe nkosa hosoni mwa emakandida ikao waandalia wadje wende harumwa zehele zaho mwaha 2025. Na hunu ngaridjo henda na uhimilia mdzima mengoni mwa emamudai ikao ngwadailiao, wandru ikao ngwaendeleao harumwa zenyi tsaguzi zinu. Randzi ndo wakati ikao leo nde yakaudja irakimishiwa, itolwa ze nkosa hosoni mwa haina mndru mdzima ikao ngwandzo yende kandida. Yapvo ngasi ndasi nanyi ha makadodo ngarilindiao maître, ili pvahe yadje yaronishiye he namna ikao ndo heli yaenda harumwa ze mbwana, ne namna ikao ndo heli ze natija zadjilia. Yapvo emakati yanu ngaridjo henda na humtsaha, ili rike pvwadzima naye, rihadisi mbapvi ndasi naye, he namna ikao ndo heli ze natija zalawana harumwa e kandida ikao ndo yakahwenda na umdailia haula mdaraja wahe ze recours. Maître, narilindie wananyasi wandjie ili ridje ridjuwe hosoni mwa e kandida ikao ndo wakaomwendelea. Maître, assalamu alaikum. Salam. Huka mudai wa kandida ikao ngwandzo yende harumwa zehele zaho mwaha 2025. Ezipviri namnadje, e kandida wakaomwendelea ndo? Marahaba mendji watukufu, wadja mrisuali mdjuwe eza habari ikao ndo zendelea nao, effectivement. Tsika avocat wa makandida wane, wakao demande mfutwa ya certaines candidatures, ikao kazidjastehi sharia. E mahakama yakaendelea leo, yaendelea harumwa hawa ya amani, haina mndru hadjitekeleza, rasi rashtaki, rwashtakiwa, yapvo rambilwa rende hukuma ngedjo roha. Maître, makandida wakao wadailia wanu janibu kinyume ne ntsi, hau wanu makandida ikao ngwao harumwa, alors, wasoutenir wanu ntsi? Ya ndani tsika wanilia kandida wahe Ihambu, ikao hambwa Hashim Halidi, ikao yeye nde suppléant wahe candidature ya Nour El Fath. Tsika wanilia aussi candidat, Bakari Mvulana, actuel ministre de l'Éducation, ikao nge ndo candidat harumwa ye 27e circonscription ya Mbude. Tsika wanilia harumwa ye shisiwa sha Ndzuwani, ikao tsika mi na confrère Mustadran Abdu, ikao nge ndo candidat tsena, tsika mi na Maître Atik. Tsiwanilia tsena candidature ya Dayane Ridwan Mohamadi, ikao actuellement nde rejet candidature ya Mohamed Daoud. Zo nde ze candidature nne ikao zifanya hazi leo, ikao ye cour rionesa ze observations zahatru. Kana udja wenda omoni mwa ze dossier, haukaya raha ye mahakama kayadjahisa, ngalindao ye cour wadji prononcer uhusu ye ze candidature izo. Maître. Harumwa ila hazi ikao ndo waifanya. Ngwahipvendza parce que pvanu hama nde namna namwambiani, zinu ndrongoo ikao nde sharia. Pvanu kapvatsi falmange, hama namna wanga wa Komori wadungamba, kapvatsi kalizi. Sha shinu nde sharia, ndo mikani ha ndzima ndzima, hama nde candidature yaka demandé irejetewa ya Abdallah Djae Nourdine. Ikao ngena condition mbili ikao sharia shihantsi, ukaya ika mndru katsina izo, mndru kana udjo ka candidat ya handani, ngamzidjuwao, ya ukaya katsi harumwa liste électorale, ikao ika itsoka handziwa sha pvafanyishiha madanganyo, ikao ye CENI watowa rapport waonesa ukaya pvafanyishiha madanganyo harumwa ye système yahe fichier électoral ili yadjo utrilwa. Hapvahari zamba yinu ngapvo mahakama ikao yasabulwa ili pvwa déterminewa haina mndru yarenge ze responsabilité yahe, ye shefu yakapvo havurwa harumwa ye ze dhwamana zahe. Hauka ye sharia tsena shiprévu. Ye condition ya pvili, yamba ye sharia sha pvo ukaya ika mndru ngwandzo yake candidat, ngeladhimu ya ha ushashi, yakena mezi 6 harumwa shisiwa, hau harumwa territoire, ikao ngudjo kadeno wa Komori, yadjuwe ze tabu zahao, yadjuwe ze ndrongoo ikao ndo walo nizo, ili djo humpermettre yende yawadeni. Ye condition ya pvili iyo, Abdallah Nourdine kadja yi observer tsena, haukaya handjia Komori mois de juillet, mwisoni wa juillet, yapvo ye mezi 6 kayidja timu. Isho sharia nde shahamba, sha kapvatsi mndru tsuka uyontsi mwengo, hau yatsotsaha yamone, she sharia shamba ka ngiandzo uke. Uka uvotiwa ngiandzo uke harumwa ye liste électorale, uka uvotiwa ngiandzo uke ha ushashi, pvontsi dju, mezi 6 avant yahe ze élections. Ze nukta mbili izo nde zakauri tsongeza, ari demande ye rejet yahe candidature ya mwananyasi Abdallah Nourdine. Maître. Wamba ngwadjo dji prononcer harumwa ze ntsu zidjao izo, ikao nde wahundru ka ze ndrongoo razamba zidungu ndzia, kakazia sharia, kwa nauri. Maître Abdallah Nourdine Djae, woishe bana haonesa kaya ze namna zahe ze ndrongoo zakautsahwa ziwaswili. Hakaya katsina mbapvi hanu ikao harate. Sha haonesa kaya unu mralilo, uralilwa wa sharia, hakaya sharia shirwalilwa, eba ze ndrongoo izo zo kweli? Yapvo ntsina ushinda udjibu, sha fikiri ka ngapvo sharia sharalilwa ndaye, haukaya mana mna nazamba ye liste électorale ikao ufanywa taratibu ikao tsi nde za kisharia ili yadjo undjia. Djayi hundi hanga mdjuwa ukaya yo ple yo ntsu wamba secret sha ye mbe procureur wahe jamhuri hazirongowa ukaya hata numéro wakaufanya ze ndrongoo zinu, kadi hata numéro yanikiwa, uka iyo nde numéro d'électeur yahe ngiyo na mndru yasa yahafa. Yatso existe hunu duniani randzi. Donc, sha izo ndrongoo ikao ye enquête ngendeleao, ngedjo udja inanuwe ha undro, sha izo ridjo mwambiani, sisi raparisa, rakaonese cour ndo ukaya katsi harumwa ye liste électorale, kadja répondre condition yahe résidence harumwa territoire yahe mezi 6. Iyo ndo upande wahe candidature ya Abdallah Nourdine. Ye candidat ikao nde yashitakiwa ni Bakari Mvulana, haonesa wadjau pvahe ya ukaya ndrabo ikao hakaziwazo, haukaya iwonisiwa kaya dossier zindji ya ukaya nge harumwa ye impôt ya Mitsamihuli na izo ndrabo, itsongesa, eba ze kartasi ikao ndo zawaswili pvanu. Tsena izo zirendeha ndrabo tsena, au pvanu yeye hatsoka uonesa ili yaonese wa Komori ndrabo. Upande wahe candidat ikao Bakari Mvulana ikao si nde conseil wahahe, rakautsaha ivutwa, inu tsena, shintsi shihengo, wala tsi uka katsari mone, sha mana namna zaonesheha ukaya ye article 9 yahe ye code électoral, ikao ipoze ze conditions d'éligibilité harumwa élection dja zinu, woyi mwananyasi Ibrahim Yusuf, pvaroha ushahidi ukaya nge inspecteur des impôts. Inspecteur des impôts, ushahidi uwo ngasina uwo, tsi nde unika ye mahakama. Yapvo, ndo wadjo wenda waone, eze ndrongoo rahamba, zo kweli, au zo ndrabo, warenge hukumu. Sha, iwonesa, harumwa inu kutwa inu na ivumbua shenda, ya ukaya, haina mndru ikao ngena dhwamana za swarafa za mali, au za utsaha mali ya daula, nyumbani iho, eka ngwandzo yadjake kandida, ngeladhimu yadjihuzulu harumwa ze dhwamana mezi 12 raha wakati wa djadji. C'est-à-dire ngebidi yakena mwaha wa kamili, ike katsi harumwa ze dhwamana izo, nge yadjuwe, yadjiprésente harumwa élection. Iyo beshkwa harenge congé, hapvaha. Hau nini kaina udju, kaina urépondre. Parce que amba ngebidi ikena mwaha, c'est-à-dire mezi 12, yadjihuzulu harumwa ze dhwamana izo, hata mezi 12 nge yadjiprésente harumwa élection. Wo ndo upande wahe mwananyasi Ibrahim Sow, ndo kaya, Maître. Sina ushahidi ukaya nge inspecteur des impôts. Haizo, ni estime ukaya, e candidature yake kaina udjuwa ikaye harumwa. Upande wa Mohamed Daoud Kiki, motif yimpi? Upande wa Mohamed Daoud Kiki, unu, hama namna mzidjuwao, Kiki, wo mndru ikao kwatsi mndru so mndru wa mtsidjuwani, hadjitekeleza harumwa ze élection za uprésident, harumwa e compte yahe she isiwa sha Ngazidja. Halafu ye article 53 yahe constitution yahatru, iwonesa ukaya haina mkomori udjo djiprésenter harumwa élection za uprésident harumwa isiwa. Yapvo hasa choisir eshe isiwa ikao ngudjo ndo votiwa définitivement. Répète, ye article 53 yahe constitution, si je me trompe pas, alinéa 4, iwonesa uka haina mwana mkomori udjo djiprésenter harumwa élection, harumwa isiwa, ikao ngudjo tsauwa, edjamba fulani au fulani. Ikao utsauwa nde sha Ndzuwani, au sha Mwali, au sha Ngazidja, udjiprésenter aux élections, yapvo usa ushoisir eshe isiwa ikao ngudjo ndo votiwa harumwa uhayati wahaho. Iyo nde kaya Mohamed Daoud Kiki, mzidjuwao ukaya haka candidat kado mbili harumwa she isiwa sha Ngazidja, hautsaha yake président, haka maire omdji wa Moroni, haizo, kana udjuwa adjipermettre tsena yende yake candidat harumwa she isiwa sha Ndzuwani, nafikiri kaye kuru ngena jukumu ya urégler ze ndrongoo izo, ukaya eka warenge hukuma ndrwadjine kasindi wambula yende yapvo, haina mkomori ngudjo djuwa yadjiprésenter haini pvahanu ikao ngudjo kahandza, nafikiri kaya, otsi ndo muhimu sharia shihantsi mshindzi, shihantsi ze taratibu zo mndru ka candidat, ne masharti mndru ka candidat, haina élection tsoka yontsi, katsu répondre e critère yo, de mana ra demande, le résultat candidat. Maître, huronesa pvanu yokaya ho mndru handza yake candidat, ngeladhimu mndru adjitamke harumwa mwaha. Ngaruona wa Nour El Fath nge SGG, Bakary Mvulana nge ministre. Pourquoi pas zinu zadjiri zakiri hosoni mwa emacandidat walio harumwa yezi, zatsukiri hosoni mwa watsu harumwa yezi? Ngamrekebesho. Ngapvo fonction ikao, eka ngawe nizo, ngeladhimu udjihuzulu harumwa mwaha. E article 9, ngamdjo henda mwaisome, eze hazi izo ngizo énumérées harumwa e article iyo, sha zinu fonction ikao ngizo no wandru wanu, izo kazitsundji harumwa e article iyo, inu amba mndru renga congé, sha mndru kadjihuzulu, au mndru kalindo mwaha. Haya. Ngapvo fonction zindrwadjina hama des conditions de résidence, ikao ngeandzo 6 mois. Donc, apvo zontsi pia kazitsi sawa, ya uka mwaha, ngapvo zilo na mwaha, ngapvo conditions de résidence ya 6 mois, sha ngapvo ze fonction, hama ndizo zivumbwa zilo na Nour El Fath, zilo na Bakary Mvulana et certains ministres qui se portent candidats. Sho sharia tsena shirégler ze ndrongoo izo, kayi mbidi warenge congé pendant la période de campagne, ili wadjuwa uka, kwana udjuwa uka hula, wake hunu, izo ndrongoo zindrwadjina. Donc, iyo ketsina hata mushkila upande uwo, iyo de mana kakapvadjadja hata requête za wahusu, harumwa embi iyo, kwangu pia ngwadjuwa, ngwaelewao, ngarizienshio, haini wakati ngarizienshio. Marahaba, Maître. Marahaba. Rika pvwadzima na Maître ikao hakauronishia he namna ikao ndeheli ye ze recours ikao zendelea harumwa ile daho lahe Cour suprême, emakati ikao ngaridjo ndao pvanu, hauonesa emacandidat ikao washitaki. Yapvo hata ndapvo ze djamaa pia salamu. Amzimu.